Hadza hakikat kehidupan bahagia di dunia. Tapi kebahagiaan yang sebenar atau kebahagiaan yang kita cari bukan hanya di dunia sahaja, karena hidup bukan hanya di dunia. Kehidupan akan berlangsung dengan beberapa proses, dengan beberapa keadaan yang berikutnya. Imam Al-Haddad membahagikan umur manusia ini kepada 5. Yang pertama, ketika manusia berada di alam adzar, yakni di alam arwah. Kehidupan yang kedua bermula daripada janin, yakni masuk dalam rahim ibu, kemudian sampai wafat. Ini umur yang kedua. Ada 3 umur lagi setelahnya yang ditentukan oleh umur yang kedua ini. Umur yang ketiga, umur di barzakh. Umur yang keempat, umur di padang mahsyar. Umur yang terakhir adalah imma berada di surga, semoga kita termasuk daripada mereka, atau di neraka, semoga Allah lindungi kita daripada masuk neraka. Dengan demikian, manusia yang masih hidup sudah mengalami proses umur yang pertama dan sedang menjalankan umur yang kedua, yakni umur dalam hidup ini. Dan kita sedang menuju kepada 3 marhalah, 3 tahapan umur yang akan datang, yang ditentukan oleh umur kita saat ini. Katanya, kalau kamu mahu hidup bahagia di dunia, hakikat kebahagiaan, dan kamu mahu setelah wafat kamu hidup dalam keadaan bahagia di kubur, dengan jadikan kubur sebagai bahagian daripada taman surga. Ini kata Imam Al-Haddad menukilkan daripada bait syairnya. Kemudian kata beliau, wa tub'atha inda nafkhi fi suri aminan, dan kamu mahu hidup bahagia saat kamu dibangkitkan setelah tiupan sangkakala yang kedua dalam keadaan aman, minal khaufi, daripada rasa takut, wat tahdidi, daripada rasa terancam, wat tardi, daripada diusir, wal khusri, daripada kerugian. Ya salam, alangkah indahnya hidup itu. Kalau seseorang bahagia di dunia, bahagia di barzakh, bahagia ketika bangkit dari akhirat nanti. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa nufikha fis suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Ketika ditiupkan sangkakala oleh malaikat yang bertugas, malaikat Israfil, fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, semua yang ada di langit dan semua ada di bumi, daripada malaikat, daripada golongan jin, daripada manusia, semua akan sa'iq, yakni akan pengsan, kecuali orang yang dikehendaki oleh Allah. Yang dimaksudkan di sini sebagaimana dalam hadis, kecuali Nabi Musa. Apa sebabnya? Disebabkan Nabi Musa pernah sekali pengsan dengan goncangan atau ketika gunung pecah saat Nabi Musa minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melihat Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, engkau tak akan mampu melihat aku, tapi tengok kepada gunung. Fa in istaqarra makanahu, kalau tak bergerak kau akan tengok aku. Maka ketika Allah menzahirkan, pecah gunung. Kuatnya suara pecahan gunung menyebabkan Nabi Musa pengsan. Sekali itu berlaku kepada Nabi Musa, pengsan karena suara yang dahsyat. Maka pada tiupan sangkakala yang pertama di hari kiamat nanti, Nabi Musa didapati bergantung dengan bergantung di arsy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika kata baginda Rasulullah, ketika aku bangkit setelah tiupan sangkakala yang kedua, aku membuka mata, aku nampak Nabi Musa. Kata Nabi, aku tak tahu dia pengsan sama-sama dengan yang lain atau dia tak pengsan. Dikatakan kalau beliau tidak pengsan karena sudah merasakan pengsan waktu mendengar suara pecahan gunung, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak
tidak menjadikan untuk manusia dua kali. Sudah pengsan sekali, maka tak akan pengsan untuk kali yang kedua. Demikian dalam sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Thumma nufikha fihi ukhra, kemudian ditiupkan sangkakala yang kedua. Sangkakala kedua untuk kebangkitan. Fa idzahum qiyamun yanzurun. Mereka berada dalam keadaan berdiri, dalam keadaan terkejut. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi." Ketika bumi ini diubah oleh Allah tidak seperti bumi yang biasa. Bermakna saat dibangkitkan nanti tidak ada lagi mata yang menghalang atau tidak ada lagi penghalang kepada mata ketika memandang. Bumi sudah tidak lagi dilihat seperti mana yang kita lihat sekarang. Bila mana kita pergi ke kawasan-kawasan tertentu, kita nampak musim bunga, kita nampak indahnya bunga warna-warni yang menarik mata ketika melihat keindahan bunga. Ketika melihat satu padang yang terbentang luas dengan rumput hijau, mata pun sedap memandang. Ketika melihat pokok-pokok dengan dahan yang pelbagai dan rindangnya, kita pun sejuk hati ketika melihat. Ketika melihat sungai yang mengalir dengan suara yang menenangkan kepada telinga yang mendengar. Airnya ada yang sejuk, ada yang panas, ada yang hangat. Dua, bumi sudah tidak lagi nampak seperti bumi yang kita nampak saat sekarang. Tiada lagi gunung yang menghalang pandangan, karena gunung akan dihancurkan dan sama rata dengan tanah. Lautan tidak lagi berair, sungai pun sudah kering. Tidak ada bangunan pencakar langit lagi yang kita nampak. Semuanya akan kembali bumi umpama bola, kosong, tak ada apa-apa yang menghalang mata untuk memandang. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi. Bumi diubah oleh Allah Subhanahu wa taala, bermakna tidak seperti sedia kala, seperti mana manusia menyaksikan pada saat ini. Wa tub'atsa 'inda an-nafkhi, dan mahukah kamu ketika dibangkitkan saat ditiupkan sangkakala yang kedua, aminan, dalam keadaan aman. Ya Allah, masa itu bukan lagi masa kita untuk mencari aman. Masa itu adalah sudah ditentukan oleh Allah siapa yang aman dan siapa yang tidak. Untuk mencari aman pada masa itu tidak lagi ada ruang. Tapi untuk mendapatkan aman pada masa itu, kesempatan dan peluangnya sekarang ini. Dalam hadis dinyatakan Allah tidak akan mencantumkan kepada manusia dua aman dan dua takut. yakni tidak akan mungkin orang yang merasa aman daripada hukuman Allah di dunia akan aman di akhirat, dan tak mungkin orang yang takut di dunia takut di akhirat. Dia salah satu. Man aminani fid dunya akhaftuhu yaumil qiyamah. Orang yang dia merasa aman daripada aku di dunia, tidak taat, tidak patuh, tidak tunaikan kewajiban, melanggar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, kononnya melihat dirinya tak akan kena azab, merasa aman daripada azabnya Allah. Nanti di akhirat dia akan ditakutkan, akan merasa ketakutan. Yang takut kepada Allah di dunia, nanti di akhirat akan diamankan. Jadi tak ada takut di dunia, takut di akhirat, tak ada. Aman di dunia, aman di akhirat. Mesti takut di dunia, aman di akhirat. Untuk kita dapat aman di akhirat, mesti takut di dunia. Oleh sebab itu perintah dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai orang beriman bertakwalah, takutlah kamu kepada Allah. Ya ayyuhan nabi ittaqillah, wahai seorang nabi takutlah kamu kepada Allah. Oleh sebab itu perintah takwa yang artinya adalah hakikatnya merasa takut kepada Allah ketika berada di dunia, nanti di akhirat akan merasa aman. Wa tub'atsa 'indan nafkhi fis suri aminan,
kalau kamu mahu dibangkitkan nanti di akhirat setelah tiupan sangkakala yang kedua dalam keadaan aman daripada rasa takut, daripada rasa diancam, daripada diusir, daripada kerugian. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang keadaan orang-orang di akhirat nanti yang tidak takut. Karena takutnya sudah di dunia. Katanya, innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Orang-orang yang sudah didahulukan di dalam catatan Allah sebagai golongan orang-orang yang baik yang akan mendapatkan syurga, ulaika anha mub'adun. Mereka itu dijauhkan oleh Allah daripada api neraka. Apa sebabnya? Di dalam catatan Allah dia termasuk orang yang baik, orang beriman, orang bertakwa, orang yang takut kepada Allah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah, melakukan apa yang diperintah oleh Allah. Ulaika anha mub'adun. Mereka akan dijauhkan daripada azab api neraka. La yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahad anfusuhum khalidun. Mereka tidak mendengar hasisaha, yakni hatta suara neraka pun tak dengar, suara apinya pun tak dengar, baunya pun tak dengar, panasnya pun tak dengar. Jangankan lagi mendapatkan panasnya, nampak suara pun, terdengar suara pun tidak juga. Sebab dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada api neraka. Wahum fima ishtahad anfusuhum khalidun. Mereka akan dapat apa yang mereka inginkan. La yahzunuhumul faza'ul akbar. Mereka ini tidak akan merasa takut pada hari yang di dalamnya ada ketakutan yang besar. Ya Allah,